ទូសភាពីបីនៃការគិតពីវិធីសាស្ត្រនៃការចែកចំនួនទូសភាពនៅថ្ងៃមុខយើងនឹងបង្កើតវិធីសាស្ត្រវាដោះស្រាយវាជាប្រព័ន្ធប៉ុន្តែវាមានសារៈសំខាន់នៅក្នុងការបង្កើតវិធីសាស្ត្រដោះស្រាយពីព្រោះវាផ្ដល់ឲ្យអ្នកនៅចំណេះនៃការចែកចំនួនទូសភាពហើយវាស្រួលនៅក្នុងការគណនាជាពិសេសនៅពេលដែលយើងព្យាយាមចែកចំនួនទូសភាពនៅក្នុងចិត្ត បាទតោះនិយាយថាយើងចង់គណនាប្រាំមួយចែកបាទប្រាំមួយចែកឲ្យសូន្យគបៀសពីរឬក៏អាចហៅថាពីរភាគដប់ចុចបាទវីដេអូនៅត្រឹមនេះសិនហើយសាកល្បងដោះស្រាយមើលថាតើអ្នកអាចកាត់វាចេញឬទេដូចនេះយើងរកវិធីសាស្ត្រជាច្រើនដើម្បីគណនាហើយវិធីសាស្ត្រមួយនោះគឺយើង នឹងបំលែងវាទៅជាប្រភេទបាទដូច្នេះវាស្មើនឹង6 + 2បាទសូន្យគបៀស2ហើយបើយើងអាចគុណភាគយកនិងភាគបែងដោយចំនួនមួយស្មើគ្នាដូចនេះយើងនឹងលែងមានគបៀសទៀតហើយបាទអូខេយើងមានសូន្យគបៀស2ហើយយើងគុណលេខខាងក្រោមនឹង10 ប៉ុន្តែយើងបើយើងគុណលេខខាងក្រោមនឹង10យើងក៏ត្រូវគុណលេខខាងលើនឹង10ដូចគ្នាបាទដូច្នេះយើងគុណប្រភេទទាំងពីរនេះនឹង10ឬ10ដែលវាស្មើគ្នានឹងការគុណនឹង1ដូចនេះវាមិនធ្វើឲ្យប្រភេទមានតម្លៃប្រែប្រួលនោះទេបាទ6គុណនឹង10គឺស្មើនឹង60 បាទអូខេដូចនេះ 60 លើ 0.2 គុណនឹង 10 បាទដូច្នេះ 0.2 គុណនឹង 10 យើងរំកិលគបៀសទៅខាងស្ដាមមួយខ្ទង់ដូច្នេះវាស្មើនឹង 2 បាទឥឡូវតើ 60 + នឹង 2 ស្មើនឹងប៉ុន្មានបាទ 60 + ឲ្យ 2 គឺវាមានភាពងាយស្រួលមែនតើ 6 + នឹង 2 គឺស្មើនឹង 3 បាទដូច្នេះ 60 + ឲ្យ 2 គឺវាស្មើនឹង 30 បាទដូចនេះនេះគឺ 30 ហើយយើងបានដោះស្រាយវារួចរាល់ហើយឥឡូវនេះវិធីសាស្ត្រមួយទៀតគឺអ្នកអាចយកលេខទាំងអស់នេះហើយយើងសរសេរវាជាភាក 10 អ្នកអាចនិយាយថានេះគឺ 6 បាទសរសេរវាជាពណ៌ទឹកក្រូចបាទ 6 ខ្ទង់ភាក 10 បាទសូមប្រុងប្រយ័ត្ននៅត្រង់នេះបាទ 6 នៅត្រង់នេះគឺវាស្មើនឹង 60 នៅខ្ទង់ភាគ 10 បាទ 60 ខ្ទង់ភាគ 10 60 ខ្ទង់ភាគ 10 បាទចែកឲ្យ 2 ខ្ទង់ភាគ 10 ចែកឲ្យ 2 ខ្ទង់ភាគ 10 ដូច្នេះ បាទវាស្មើនឹង 30 បាទ 60 + 2 គឺស្មើនឹង 30 បាទអូខេយើងបានធ្វើវារួចរាល់ហើយតោះធ្វើឧទាហរណ៍មួយទៀតបាទវាគឺជាលំហាត់ដែលស្មុគស្មាញជាងមុនមុននឹងយើងបង្ហាញចំនួនទូរស័ព្ទអ្នកត្រូវយល់ច្បាស់ អំពីគន្លឹះមួយចំនួននៃការចែកចំនួនទូរស័ព្ទបាទនិយាយថាយើងចង់គណនា 4.2 ឬក៏ 42/10 ចែកឲ្យ 0.3 ឬក៏ 3/10 ចុចបាក់វីដេអូនៅត្រឹមនេះសិនហើយព្យាយាមដោះស្រាយវាដោយខ្លួនឯងបាទ យើងបានរកឃើញវិធីជាច្រើននៅក្នុងការដោះស្រាយលំហាត់ប្រភេទនេះវាមិនពិបាកទេនៅក្នុងការសរសេរវាទៅជាប្រភេទបាទដូចនេះអ្នកអាចសរសេរ 4.2 បាទចែកឲ្យ 0.3 ហើយឥឡូវយើងអាចសាកលុបគបៀសចេញវិធីដែលល្អដែលខ្ញុំគិតដើម្បីដោះស្រាយវាគឺខ្ញុំមាន10នៅទីនេះខ្ញុំមាន10នៅទីនេះបើខ្ញុំគុណពាក្យយក
nâng phía bay nâng đọp. Bà, nụ, vì chúi khi nhóm bàn tràn, bì bú, phía dục. Nì, rộng cà có biết tới kháng sản đàm mùi khí tống. Bà, đối chứ này, khi nhóm nâng bàn xài sập bí. Bà, hơi chấm bố phía bay, khi nhóm miên xôn có biết bấy, cô nâng đọp. Đối chứ này, khi nhóm nâng rộng cà có biết tới kháng sản đàm mùi khí tống được kìa. Đối chứ này, vì xa nâng bấy. Bà, hỏi ta sai sắp bị chạy ở bấy cứ xa nâng phần màn. Bà, vĩa miên vị thị trán đảm bấy đọc xa rai vĩa. Bà, nếu ai xa lập bóng thua vĩa nâng khổng chất rưu cô kron tay thua phần màn vị thị. Bà, ok. Sai sắp bị chạy ở bấy. Ở xâm tố sai sắp bị nó sai sắp bấy. Bà, bấy miên khổng buồn mùi. Bà, được chứ này, chuyện đạm mà đón. Bà, buôn đọc bấy cứ nâng sò mùi. Bà, sò mùi. Bà, ok, khổng nhóm đăng thả sai sạp bí chai. Bà, khổng nhóm đăng xe sai sạp bí muốn đăng chân lõm. Bà, ok. Bà, bà, đạm bán bấy buôn đọc bấy nâng sò mùi. Bà, hai bàn tọp mất dương tùm lẹ pi cho máu, dương bàn đập pi. Bấy buôn đón đập pi. Bà, được chứ này, dương sẽ xây lịch buôn ở trong này. Được chứ này, viết cứ xa mà nâng đập buôn. Bà, đếch ní buôn cái biệt pi chạy cho hồi xôn cái biệt bấy xa mà nâng đập buôn. Hồi, đối đại dương bàn khơi nâng nông ổ tì hò môn môn hình chẳng. Nếu ai kết pi, xa xa pi phía đọp. Bà, xa xa pi thông phía đọp. Chai ơi bấy tung phía đọp. Bà, chai ơi bấy tung phía đọp. Bà, nóng cá ra này nỉ sai sắp bì tung phía đọp. Chai chìa bấy cọng. Rồi có chai chìa cọng này bấy. Bà, đối chứ này, nét nâng từ tùa bán trong khói cứ đọp buồn. Bà, ok. Đối này, sẵn khẩm thân nẹ tặng ngọc này cho chất công đất này đã bia chia bập hiệp. Hỏi mới thả ta, nẹ ai cũng phía dược nâng phía bánh đào chùm nôn đối này. Đối này, bảo hát sẵn nhà có biệt trời bàn đỏ chảnh. Bảo hát cho nẹ ai cất ẩm phía chùm nôn tặng nụ. Còn ông này phía bánh đọc rực khô mùi rồi. Hỏi cất tam vị thị này. Hỏi cá bên châu khu này này cứ chia vị thị xác đo miên prosatipip. Rồi có sẵn khám tha chia vị thị xa đo miên prosatipip xâm rạp cả trái chùm nôn tù sập hiệp. Rồi cả trái chùm nôn đa miên phò trái chia chùm nôn tù sập hiệp. Hồi nó có nông viết đạo cáo dương nâng riêng năm pi vị thị xa xong stong đa chỉ tràn tiết nó có nông ca kẹt nền nìa. Bọn tay rô vị thị tương ốc sốt tay miên bởi yào ý. Bà sân chia miên nà nà mà nẹ mộc rực nhộm. Bà tam lời hơi nì dây thả tác buôn cái việc bị chạy nâng xôn cái việc bấy mà nâng phần màn. Nít cứ chia vấy để cái nhóm bàn thử. Bà, cái nhóm nâng này dưới thà viết đối kia từ nâng sai sắp bí chạy ở bầy hơi bình tốt mất. Cái nhóm nâng này dưới thà ok bấy chạy đòi xàm sắp bí tỏ mới tên ngọt này. Bấy đọc đón xàm sắp hơi bình tốt mất bấy buôn đón tiết cứ đọc bì. Đối chứ này vật hỏi viết nâng bàn đọc buôn đón. Bà, nếu cứ chờ vậy, đại khu của bà nhóm thuộc bàn, bà sẽ không thân nhận ngọt nếu ai thuê được nhóm này, bà họ cũng